Sí, e dia ta yegando mañan. E bandanan tin hopi ekspektiva, nan ta ansioso pa nan por presentá i nos tambe ta kontentu ku nan a tòg mira Boneiru tòg duna nan presentashon pa nos tin algu tòg relashoná ku karnaval mirando e situashon ku nos tabata pasando den. A mira ku ta bai tin presentashon di un par di baké, mi nan Wesley Wever Santiago, Wilson Frans. Mi ta kere ta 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 hendenan tòg ku ku e anochi ta bira interesante. Sigur sigur, nos a lag'é den man di e bandanan, anto nan mes a buska nan pa nan bin mas fuerte ku ta posibel ku e mihó tumberonan nan ta bin kuné. Den e kaso aki, kuantor ta planeá pa kuminsá unda por sigui esakinan? Nos por siguié na tantu na Dutch Caribbean TV i tambe Nos TV. Nos ta kuminsá shetor i e promé banda lo kuminsá mitar di ocho. Den e kaso aki nos sa ku ya e kosnan di covid esaki nan a suavisá un tiki ta bai tin posibilidat bo sa logra hasi algu ku tòg personanan por yega einan na e sitio? No no nos a keda ku manera el a wòrdu palabrá ku e sitio. Nos a yega den un kareda di 70 na ke men di ta seshen por a yega ke men di 30 serka nos a laga asina mes numa. Éxito tur kos bon enton a abo toki oportunidat pa invita pueblo di Boneiru pa sigui e transmishon aki. Sí, mi ke invita pueblo di Boneiru pa sigur sintonisa for di shetor i mitar di ocho musika lo kuminsa bati te diesunor djanochi. Éxito tur kos bon. Danki.